Сарсын республика хоту уонна хотугулуу-арҕаа өттүгэр күүстээх тыал тибии түһэрэ күүтүллэр. Мииринэй, Өлөөн, Эдьигээн, Анаабыр уонна Булуҥ улуустарыгар күнүһүн Усуйаана, Эбээн Бытантай уонна Дьааҥы улуустарыгар инчэҕэй хаардаах сорох сиринэн хойуутук түһүөҕэ. Соҕуруулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 10-15 күүһүнэн ылар кэмигэр 14-19, Өлүөнэ алын тардыытынан Усуйаанаҕа 19-24, Арктика кытылынан 15-20 күүһүнэн ылар кэмигэр 28-33 миэтэрэҕэ тиийэ түргэннээх тибии түһүөҕэ диэн республикатааҕы гидрометеорологическай киин сэрэтэр. Дьокуускайга харсан халлаан лаппа сылыйыаҕа түүн 6-8 кыраадыс тымныы, күнүһүн 80 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Саха сирин салалтатынан Арабскай Эмираттарга рабочай сырыытын кэмигэр республика президенэ Егор Борисов салайааччылаах бөлөх үгүс көрсүүгэ кыттан кэскиллээх сөбүлэҥнэри түһэристэ. Бу иитинэн бэҕэһээ президент Дубай дьылыбай эргимтэтин сэргэ массовай информация үлэһиттэрин кытта көрүстэ итиэннэ Саха сирин бөлөҕө төрдүс инвестиционнай форумҥа кытынна. Бастакы күммүтүгэр баттаммыт соглашение, бу соглашение биһиги Сахабыт сирин торгово-промышленнай палатата уонна Шарша торгово-промышленнай палататын кытта бииргэ баттастылар. Бу торгово-промышленнай палаталар бииргэ үлэлэһиилэрэ түмүгэ биһиги компанияларбыт бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэригэр уонна бэйэлэрин продукцияларын саҥа рыноктарга таһаарарга үчүгэй ньыма буолар. Бу Шаржа диэн холобура атын регион, атын федеральный субъект курдук буолан, холобура Россияны кытта этэ булахтана Дубай туспа, Шаржа туспа. Диэн холобура бу манна кэлэммит биһиги саха эрэ икки регионунан үлэни ыытта. Үлэни бу Шаржаҕа финансовай буолбакка эрэ оҥорон таһаарыы хайысхата күүскэ хайдыбыт регион. Үлэни бу биһиэхэ бу хайысхаҕа эмиэ улахан интэриэс баар. Үлэни торгово-промышленная палата үлэтэ бу манна ситиһиилээх буолуо дии саныыбын. Саха сирин бырабыыталыстыбата быйылгы навигация тиэллиэхтээх социальнай суолталаах таһаҕас кээмэйин балтараа мөлүйүөнтэн тахса туоннанан бигэргэттэ. Бу туһунан вице-премьер Анатолий Скрыбыкиҥҥа ыытыллыбыт транспорт тэрилтэлэрин кыттыылаах бүгүҥҥү мунньахха иһитиннэрдилэр. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбата министерствота этэринэн өрүстэргэ түһэ судно уонна уонча таһаҕа тиэйэр техника үлэлиэҕэ. Өрүс үлэһиттэригэр 60 тыһыынча туонна уматык ирдэнэр. Маныаха быйыл уу суола эрдэ арыллара сабаҕаланарынан навигация бастакы түһүмэҕин уматыгынан хааччыйыыга билиҥҥэттэн үлэ күүскэ барар. Ааспыт сыл түмүгүнэн федеральнай суолу тутааччылар республика үрдүнэн сэттэ улахан муостаны тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Олортон биирдэстэрэ Сунтаар улууһун Бүлүүчээн үрэҕин туорааһын буолар. Бу күннэргэ күргэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Бүлүүчээҥки үрэҕи туоруур муоста арҕааҥы региоҥҥа саамай уһуннук тутуллубут муостанан буолар. Ол курдук аан бастаан тутуу үлэтэ инньэ 1991 сылтан саҕаламмыта. Суол, ону тэҥэ муоста бу кэмҥэ республика дьаһайыытыгар сылдьар буолан, бу баараҕай тутууну үлэҕэ киллэрии уустуктардаах буоллаҕына, билигин федеральнай таһымҥа бэриллэн үлэ түмүктэнэн дьэ силигэ ситтэ. Федеральный холкуламмытын кэннэ биһиги бу объегыламмыт саҥаттан проегын көннөрөммүт уонна бу тутуутун 2 тыһыынча 12 сылла хаҕалаабыппыт. Манна Иркутскайдар Иркутскай тэрилтэтэ Мостострой 9 диэн тэрилтэ үлэтин манна ыытта. Онон бу биһи 2 сыл иһигэр манна тутан бүтэрдибит. Бүлүүчээҥки муостата арыллыытыгар Саха Республикатын иккис президена, билигин Российскай Федерация Мунньаҕын Федерация Советын председателин солбуйааччы Вячеслав Штыров кыттыыны ылан тэрээһин өссө суолталанна. Вячеслав Штыров президенынан олорор кэмигэр Бүлүү бөлөх улуустар суоллара федеральнай суолталаналларыгар улахан үлэни оҥорбута. Теперь наша задача, чтобы связаться с Иркутской областью. Когда у нас будет такой круглогодичный путь, по которому можно уехать в любую точку нашей России, даже в Крым. А вот этот участок от Якутска до Мирного, он тоже требует продолжения работы. Вот видите, один за одним такие мосты строятся. Вот это самый трудный, поэтому он один из последних вводится. Но еще через Малую Бутобью надо возле поселка Новый и завершить мост и через реку Чебыду. Суол сайды төрдө. Маныаха дьыл ууланар кэмнэригэр Сунтаар уонна бу эргин айанньыттар элбэх эрэйи көрсүбүт буолан, саҥа муосталанан үөрүүлэрэ муҥура суох. Бу муоста тутуллуута Сунтаар улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар сүҥкэн суолталаах буолуоҕа. Бу биһиги тыа хаһаайыстыбатын продукциятын бу Миирнэйгэ батарарбытыгар төгүрүк сыл иҥнигэһэ суох сылдьан бу биһиги Ленскэй өттүттэн Миирнэй өттүттэн кэлэр таһаҕастарбытыгар ону таһынан бу дьон-сэргэ бу куораты кытары алтыһан үөрэниитигэр, үлэлииригэр бу үрдээх улахан историческай суолталаах бу муоста биһиги улууска диэммит үрдээҕин бүгүн үөрэн-көтөн турабыт. Айан дьоно билигин Сунтаар Мирнэй айан суолугар 3 километр усталаах көнө ньуурдаах тупсаҕай көстүүлээх суолунан муоста да баарын билбэккэ сыыдамнык көтүтэн ааһар дьоллоннулар. Хайынаатын эрэй, ману үрэҕи туорааһын, дьахайтарыы, бие хоппордорго бэт Аны Чыбыыда, Түүкээн, Марха, Кэнэҕэһин Бүлүү өрүһү туоруу муостата тутулуннахтарына сырыы айан хааччаҕа суох буолуо. Мария Кобельянова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо мэһэйэ суох эйгэни олохтуурга туһаайыллыбыт республикатааҕы семинар үлэтин саҕалаата. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Ньургуяна Егорова материалыгар көрүҥ. Республикаҕа көрбөттөр түмсүүлэригэр биэһинчи сыл үлэлээбит Ибрагим Ишниязов тыа хаһаайыстыбатын техникумугар харахтарынан мөлтөх дьоҥҥо арынан тэлгэммит эрэһиинэттэн оҥоһуллубут ыллык устун туора киһи көмөтө суох хааман көрөр. Кырдьык көрбөттөргө маннык дьэргэ бу бары объекттарга маннык баар буолуо бэрт буолуо этэ. Бу поликлиникаларга организация даже биһи бу бэйэбит обществоты маннык хуох уонна министерство труда эмиэ хуох управление социальной защита хуох барыта хуох ону бу туох сельскохозяйственный техникум оҥорбуттар дьэ тупсубуттар эбит ону дьэ махтал кинилэргэ. Бүгүҥҥү семинарга Бүтүн Россиятааҕы инбэлииттэр обществоларын уонна транспорынан сылдьар истибэттэр түмсүүлэрин эксперда Александр Авдеев инбэлиит дьон бырааптарын араҥаччылыырга паспортизация туһунан лекция аахта. Республика бары улуустарыттан кэлэн социальнай харалта үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Ньурба улууһугар 2 тыһыынчаттан тахса инбэлиит баара биллэр. Мэһийэ суох эйгэни олохтуурга 2 мөлүйүөнтэн тахса үп-харчы көрүллүбүт. Улууска туох баар олохтоох салайыныы органнара уонна общественнай организациялар бары ыытыахтаахтар диэн наһаа уптун элбээбиллибит. Бу биһиэхэ доступная среда диэн холобура атын областарга киирбитэр аптайып буоллаҕына бу биһиги республикабытыгар кэнники сылларга хаҥа күүскэ баран эрэр. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникума мэһэйэ суох программа хаамытыгар кыттан үөрэнэр сиригэр мөлтөхтүк истэр уонна куһаҕаннык көрөр дьоҥҥо анаан Брайль шрифтынан ааҕарга сөптөөх ыйынньыктары, кирилиэскэ тутуһар перилалары, кииригэ-тахсыыга табыгастаах муостаны оҥорбут пандус туруортарбыт. Биһиги учебнай корпуспутун мөлтөхтүк истэр, харахтарынан үчүгэйдик көрбөт студеннар кэлэллэригэр бэлэмниибит. Биһиэхэ кинилэр үөрэниэн сөптөөх бухгалтер специальностара, юристар, атын сир сир баай-дуол специалистарын биһиги бэлэмниэхпит сөп, бэлэмниэхпитин сөп. Онно кинилэр кэлэн үөрэнэллэригэр бу условия бэлэмнээтибит. Онон бу үөрэх кыһатыгар туттарсыан баҕалаах ыччат мэһэйэ суох эйгэҕэ сылдьарын таһынан аныгы сенсорнай техниканан туһаныаҕа. Тыа хаһаайыстыбатын техникумугар бу күһүҥҥэттэн доруобуйаларынан хааччахтаммыт дьоҥҥо аналлаах информационнай терминал үлэлиир. Холобур, манна үөрэххэ туттарсааччы кэлэн туһааннаах информацияны ылыан сөп. Бу курдук мэһэйэ суох эйгэ программа сотору кэминэн ирдэбил быһыытынан бары социальнай эбийиэктэргэ киириэҕэ. Республикатааҕы семинар сарсын Пушкин аатынан баар социальнай дьиэҕэ үлэтин салгыы ыытыаҕа. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Амма улууһун уонна Бөтүҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо РСФСР тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ өр кэмҥэ ыанньыксытынан үлэлээн кэлбит, элбэх оҕолоох ыал ийэтэ Мария Ефремова 85 саастаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Үлэни аргыс оҥостон кэлбит хоһуун үлэһит үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолар. Бу курдук 85 сааһын санныгар уулларбыт Бөтүҥ нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа Мария Тимофеевна Ефремова кэпсээнин аргыый саҕалыыр. Мария Тимофеевна хотун үлэтигэр аҕыс саастаах кырачаан кыыс оҕо эрдэҕиттэн сыстыаҕыттан, оччоттон баччаҕа диэри тохтоло суох, сүүрбэччэ сыл ньирэй сүөһүнү көрөөччүнэн, биэһэнтэн тахса сыл ыанньыксытынан бэриниилээхтик, үтүө суобастаахтык үлэлээн кэлбит. Ити өр сыл дайаакалаатар, хотонто 75 сааспар түүлээтээн дии. Онтон кэнники ол туора ньири күрэһдьибит аҕайа уонтан тахлыы ньири күүспэни ылар этим олох бииримээн алла дьаах кырдьаҕас киһи диидилэ ону сэргиэх сиһэ абыранар этим тоҕо артан кэллээн уонна көрөн истэн тоҕолуорбун аһатар оҕолорум бары көмөлөһөллөр этэ. Мария Тимофеевна олоҕун аргыһыныын Дмитрий Ивановичтыын сэттэ оҕону төрөтөн, сиэн, хос сиэн тапталларынан угуттанан Бөрүн нэһилиэгин биир тарбахха баттанар холобур буолар дьиэ кэргэн. Онон олоҕум киэргэлэ оҕолорум диэн элбэх оҕолоох ийэ Мария Тимофеевна үөрэ, киэн тутта санаатын үллэстэр. Кыда кыһым учуутал. Оҕуруонун үөрэн эмиэ бүтэрбитэ. Ону учуутал үөрэхтээх. Оттон кыыһым үөрэммэтэ гынан баран сааһын тоҕургур үлэлээтэ. Быйыл сайын тохтоото. Мария Дмитриевна диэн. Кыра кыыһым Любовь Дмитриевна, Екатерина Дмитриевна учуутал эмиэ үөрэхтээх, били куоракка баар. Уурайбыт 60 сааһын таҕыста. Елена Дмитриевна диэн маны дьассаакка холкуостаабыта. Дэҕэр эмиэ укаһан оҕотун үлэлээбитэ. Онто биир күһүн Эстония баар. Киһи олоҕо үлэнэн киэркэйэр, үлэ үөскэтэр быстыбат быйаҥы, уостубат уйгуну. Ол курдук Мария Тимофеевна уонна Дмитрий Иванович оҕолоро кинилэр үлэни өрө тутар үтүө холобурдарынан эмиэ бары туруу үлэһит дьон. Кинилэр биһиэхэ олохпутугар үлэни таптыырга ол уурбуттара диэн үмэ. Ол иһин оҕолорум эмиэ бары үрдээх үлэһит оҕолор. Туох да кинилэр кыайбатахтара диэн суох. Мария Тимофеевна билигин даҕаны сиэннэригэр, хос сиэннэригэр үтүө холобур буолан күүс-көмө буолар сүбэ-ама биэрэр. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Сахалартан бастакы идэтийбит эстрада үҥкүүтэ Саха Республикатын культуратын туйгуна Николай Турантаев кэриэһигэр төрөөбүт дойдутугар Уус Алдан Тиит арыытыгар үҥкүү киэһэтэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Дмитрий Сивцев сырытта. Николай Турантаев Москваҕа театральнай искусство мастерскайыгар эстрада чаҕылхай сулуһа, талааннаах үҥкүүһүт педагог РСФСР үтүөлээх артыыһа Анна Радель кылааһыгар дьарыктаммыта. Үҥкүүлүүргэ баҕалаах талааннаах уолга казачок, сиртаки, русский сувенир, сахалыы эҕэрдэ үҥкүүтүн, итиэннэ Николай кыра эрдэҕиттэн сөбүлээн үҥкүүлүүр индийскэйин тупсаран туруорбута. Үөрэҕин бүтэрэн баран Саха государственнай музыкальнай драматическай театрыгар саҥа тэриллибит Чолбон 72 эстрада үҥкүүһүтүнэн киирбитэ. Меня поразило то, что у него шаг вот такой огромный. И самое главное для танцора, у него был прыжок хороший. Коля был очень талантливый человек и такой темпераментный, все. В общем, настоящий артист. Николай Турантаев эстрадаҕа үлэлиир сылларыгар киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин уһаты-туора сыыйан, элбэх гастролларга сылдьан, Николай Турантаев дуо дэтэн киэҥ биһирэбили ылбыта. Бу Николай Турантаев аатын үйэтитии проегын Тиитры кулуубун уус-уран салайааччыта Александра Бысыина тэрийэн, үрдүк таһымнаахтык ыытта. Бу күн оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ чахчы да үҥкүү бырааһынньыгын дьоро киэһэтэ буолла. Мин кырдьаҕас үлэһит маны үүннээн-тэһиинээн ыыппатахпына эдэрдэр билиэхтэрэ суоҕа, таах умнуллан хаалыыһы диэн санааттан маны тэрийдим. Бу курдук Николай Турантаев олорон ааспыт олоҕун, үлэлээбит үлэтин биир үөлээннээхтэрэ, бииргэ үөрэммит табаарыстара, аймахтара ахтан-санаан аастылар. Инникитин кэлэр өртүгэр бу проегы салгыырга Николай Турантаев туһунан ахтыы кинигэтин таһартарарга сөбүлэһэн тарҕастылар. Дмитрий Сивцев, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы бириини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.